بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أبنائنا طلاب الصف الثالث السنة، إن شاء الله النهاردة يونت 11 لسن 3-4 الدرس الثالث والرابع، ولكن دايما مع بعض. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. بالنسبة عندنا لـ vocab unit 11، ancestors. ancestors يعني أجداد أو أسلاف. ancestors. embrace. embrace يعني يعتنق أو يعانق. embrace أو يثني على. embrace. end up يعني ينتهي به الحال إلى. end up. expatriate. expatriate يعني مغترب. expatriate. expatriate يعني مغترب. expatriate. fortunate. fortunate يعني محظوظ. heritage. heritage يعني التراث أو الموروث. homesick. homesick ممكن homesick منها hyphen أو homesick كلمة واحدة فقط، لديه حنين للوطن أو لا يطيق الغربة. هامر. هامر يعني الفكاهة أو السخرية. هامر. identity. identity يعني هوية أو شخصية. lucky. lucky يعني محظوظ. passionate. passionate يعني شغوف أو متحمس. passionate. pride. pride يعني الفخر أو الكبرياء. proud. proud يعني فخور. root يعني أصل أو منشأ أو جزء. root. annual. annual يعني سنوي. annual. aspect. aspect يعني جانب أو مجال أو منحى. aspects اللي هو مناحي أو جوانب. association. association يعني جمعية. berber. berber يعني بربري. pit. pit. pit يعني يراهن. pit. pit. pit زي cut أو lit. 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 pit يعني يراهن. pouring. pouring يعني ممل. brilliant. brilliant يعني رائع أو بارع. طبعا هنا Cantonese. Cantonese اللغة الكانوتينية. carriage. carriage يعني عربة. case. case يعني قضية أو حالة. chopsticks. chopsticks يعني عيدان الأكل. classmate. classmate يعني زميل دراسة. date. harvest. date. harvest يعني جني البلح. date. harvest. describe. describe يعني يصف. dislikes. dislikes يعني الأشياء غير المفضلة. dislikes. drum. drum يعني طبلة. extended. extended يعني ممتد، جاي من extend يتمدد. fascinating. fascinating يعني خلاب. fascinating يعني خلاب. fluent. fluent يعني طبعا هنا طليق اللسان. fluent. immigrant. immigrant يعني مهاجر. immigrant يعني مهاجر. instrument. instrument يعني آلة أو جهاز. Irish يعني أيرلندي. likes هنا كنون اسم معناه الأشياء المفضلة. long lost. long lost مفقود من فترة طويلة. long lost. mixture جامع فعل ميكس يخلط. ميكستشر خليط أو مزيج. participate بيساوي طبعا هنا take part in يعني يشارك. patriot. patriot يعني وطني. patriot. profession. profession يعني مهنة أو وظيفة. profession. recipe. recipe يعني وصف الطعم. recipe. relatives. relatives يعني أقارب. rent يعني يستأجر أو إيجار. ride يعني جولة. ride. satisfaction الرضا أو الإشباع. satisfaction. sense يعني إحساس أو حاسة. shape يعني يشكل أو شكل. shape. sight. sight يعني منظر أو مشهد أو حاسة البصر. similarity. similarity يعني التشابه. similarity. طاجن اللي هو الطاجن الخاص بالأكل. تند يعني يميل أو يتجه. تند. ويدنج يعني حفل زفاف. فلوت اللي هو الناي أو العود اللي بيعزف عليه. فريد يعني متحرر أو محرر. طبعا هنا فريد متحرر. جاب. جاب يعني فجوة أو ثغرة. جاب. طبعا عندنا definitions يعني يريد نقرأها. تعالوا مع بعض نشوف جزء الأسئلة.
ليلى where Mary space her son. طبعا ليلى مالها لابنها who was terribly afraid اللي كان خايف بفظاعة and soon left safe و felt safe وأشعر بالأمان. طبعا هنا impressed impressed يعني عانقت طفلها أو عانقت ابنها. I am proud that one of my space shared in establishing the local museums hundreds of years ago. أنا فخور بأن واحد من أجدادي أو الأسلاف شاركوا في إنشاء المتحف القومي. طبعا هنا ancestors. Despite living in a nice villa بالرغم من العيش في فيلا جميلة. I realized, أدركت, I was a space after I had spent a few months in London. I missed my family, افتقدت عائلتي so much. طبعا هنا homesick يعني حنين الوطن. I'm a space of my country's great history. طبعا هنا أنا فخور بتاريخ بلدي العظيم. طبعا I am proud of. I take pride in. طبعا هنا take pride in يفتخر بي. يبقى I take pride in بتساوي I am proud of. We are pleased to have such a fatherly teacher. We are. طبعا احنا محظوظين هنا عندنا أب أو معلم أبوي. طبعا هنا fortunate يعني محظوظ. I am very pleased to have a close friend like you. طبعا هنا I am very lucky أنا محظوظ إن أنا عندي صديق طبعا هنا ودود مثلك. It's his sense of space that makes us enjoy this his company. طبعا ده his sense يعني على ليه شعور بالفكاهة ليه ان احنا بنستمتع بصحبته. طبعا هنا company معناه صحبة. Each country has its national. طبعا هنا ايه that's always connected to it. طبعا كل دولة لها هويتها الوطنية أو القومية يبقى هنا identity الهوية. My family has deep space in over Egypt. طبعا هنا roots يعني منشأ أو جذور. عائلتي لها جذور عميقة في صعيد مصر. I'm a space about ancient Egyptian history. طبعا هنا I am passionate يعني متحمس أو لدي عاطفة كده لي تاريخنا المصري القديم. Tourists اللي هم السياح leave the country fascinated by the places they visited and the hospitable people اللي هو الكرماء من الناس زي مثل اللي قبلهم. This shows the tourists طبعا ده بيدل على رضا السياح اللي هو satisfaction الرضا أو القناعة. Space is a Chinese language يعني لغة صينية spoken in Hong Kong and southern China. وحدث بها في هونغ كونغ وجنوب الصين. طبعا هنا كانتونيز الكانتونيزية. Your space are the things you don't enjoy. إيه هي الأشياء اللي أنت لا تستمتع بها. طبعا dislikes يعني الأشياء غير المفضلة. In general عموما girls space to be bit better at language than boys. البنات بتميل انها تكون افضل من الاولاد في اللغات. طبعا هنا tend to. The political decision القرار السياسي the political decision is space by the economic situation. طبعا is influenced by يعني تأثر بالموقف الاقتصادي. Are you space with the side effects of the medicine. Are you طبعا هنا عندنا are you familiar يعني ان انت متعود على الاثار الجانبية للدواء ده. Familiar يعني مألوف لدي. It's expected من المتوقع from your space to support you in hardships. طبعا من المفترض ان اقاربك بيدعموك في الهاردشيبس الصعوبات. طبعا هنا relatives. I have enjoyed my space in Luxor. I have enjoyed my extended يعني إقامتي في لوكسور أو مد الإقامة في مدينة لوكسور. The plays المسرحيات of عادل إمام have space our sense of humor. طبعا هنا the plays يعني مسرحيات عادل الإمام have shaped our sense يعني شكلت شعورنا كده من الفكاهة. يبقى هنا have shaped. My friend إسماعيل صديقي إسماعيل has a high space of humor عنده روح عالية من الفكاهة. طبعا هنا
a high sense يعني شعور أو حاسة من الفكاهة. Young people don't usually pay much attention to space. They enjoy everything fast and new. طبعا هنا مش بيدوا يلقوا اهتمام ل traditions اللي هي التقاليد. This novel is based of نجيب محفوظ's style. طبعا هنا this novel is typical يعني مثالي أو نمط أو نمطي لأسلوب نجيب محفوظ. This is a space book by a great writer. This is a طبعا هنا a fascinating كتاب رائع لهذا الكاتب العظيم. I was given the chance أنا أعطيت الفرصة to speak in the survey. طبعا هنا to participate إن أشارك في الاستقصاء. You wanted to work part-time عايز تعمل تقوم بعمل جزئي. In this space you will have in this case في هذه الحالة you will have to apply for another job يعني تنضم لعمل آخر أو تتقدم لعمل آخر. We all noticed كلنا لاحظنا the space in appearance between سما and رورينا. طبعا هنا the similarity يعني التشابه في المظهر ما بين سما ورورينا. The Chinese use space instead of spoons بيستخدموا الصينيين ايه مكان المعالق طبعا chopsticks اللي هي العصيان الخشبية. There was a good space of talents in the party طبعا هنا there was a good mixtures of talents طبعا هنا اللي هو talents اللي هو الموهوبين خليط كده من المواهب in the party في الحفل طبعا mixture أو مزيج. Many young people الكثير من الشباب space flats to get married in طبعا هنا rent الكثير من الشباب بيستأجروا شقق للزواج بها. There was a big space between exports and imports طبعا there was a big gap gap يعني فجوة. Things we learned during our space are difficult to forget. Things we learned during our childhood يعني أثناء طفولتنا. My sister is a space worthless just roll down her tongue. My sister يعني أختي my sister is a space worthless is fluent يعني فصيحة worthless just roll down her tongue الكلمات بتجري على لسانها طبعا هنا أو fluent اللي هو فصيح أو بليغ. As a space she is ready to do anything for her country طبعا هنا كشخص وطني مستعدة تعمل أي شيء لبلدها patriot. Some of the illegal space were lost in the sea بعض من المهاجرين غير الشرعيين غرقوا في البحر طبعا immigrants. To speak is to eagerly accept a new idea, opinion, religion. يعني إيه بتقبل بشغف فكرة أو رأي أو طبعا هنا religion دين طبعا empires يعني يعتنق. Space is a feeling that you are proud of شعور أنت فخور بي of something that you or someone connected with you has achieved طبعا هنا pride اللي هو الفخر. A space is a member of your family يعني مجموعة من أفراد العائلة who lived a long time ago عاشوا من فترة طويلة طبعا هنا ancestor يعني اللي هم الأسلاف أو الأجداد. A space is the origin or main part الأصل أو المنشأ of something such as customs زي عادة لو قانون activity نشاط from which other things have developed طبعا root يعني منشأ أو أصل. بالنسبة لي vocabulary study ناخد بالنا bring closer to يعني يقرب من build a sense of pride يوجد إحساس بالفخر build عارفين ان build معناه يبني بس هنا معناه يوجد إحساس بالفخر. impress change يعني يتبنى التغيير أو طبعا impress معناه يتبنى أو يعتنق أو يعانق. explore a culture يعني يستكشف الثقافة. give the situation يعني يوضح الموقف. reach ذاته يصل للقمة. shape personality يشكل شخصية. stay connected to يبقى مرتبطا أو متصلا به. take a carriage ride يعني يذهب في جولة معناها جولة. bride إن يفتخر
travel to other countries and space their cultures. طبعا هنا travel السفر للدول الأخرى and explore يستكشف الثقافات أو يستكشف الثقافة اسمها explore cultures. It's necessary to space a sense of national pride يعني يتبنى طبعا هنا فخر قومي أو يوجد عنده لديه بالفخر in your children طبعا إن يوجد إحساس بالفخر اللي هو build وإن build a sense of pride أو build a sense of هنا national pride. It's easy to space the top تبقى reach the top يصل للقمة. Some people space it change others fight طبعا هنا change يعني التغيير يبقى some people change others fight it والآخر يقتلوا أو يحاربوا طبعا هنا some people in Paris يتبنى التغيير طبعا هنا معناه يتبنى. Try to space connected to your friends after you leave school طبعا try to stay connected يعني متصل بأصدقاء يعني يظل متصل بأصدقائه حتى بعد الدراسة. بالنسبة عندنا لي السينونيم والأنتونيم ancestors الأسلاف عكسها for بيسواها for beer أو for father. impress يتبنى welcome أو take up. impress لو معناه يعانق أو يحتضن hug. أما embrace لو يضمن أو يضع أو يضمن معناه include أو take in أو cover. gain يكتسب acquire يكتسب. lucky محظوظ fortunate محظوظ. passionate شغوف very keen on very enthusiastic about addicted to devoted to. pride self esteem. pride arrogance أو vanity. proud arrogant أو conceited. root جذر source أو origin أو starting point يعني طبعا هنا المنشأ أو الأصل. بالنسبة للأوبوزيت ancestor معناه العكس بناء descendant يعني اللي هم الحفيد أو successor يعني خليفة successor. impress reject يعارض لو معناه يتبنى. impress يتضمن exclude يستبعد. lucky محظوظ unlucky أو unfortunate. pride فخور shame العار أو الخزي. pride التكبر modesty التواضع أو humility التواضع أو الزهد. proud فخور ashamed يعني خجلان. proud يعني متكبر عكسها humble يعني متواضع. he was so fortunate هو محظوظ to have such wonderful teachers عنده معلم منظمة. the antonym of the word fortunate يعني عكس fortunate طبعا fortunate عكسها هنا unlucky يعني غير محظوظ طبعا هنا unlucky. I am fortunate to have two cultures in my family عندي ثقافتين في عائلتي. fortunate إذا سنم المرادف لها طبعا هنا lucky يعني محظوظ. students gain knowledge الطلبة بيكتسبوا المعرفة and have useful competitions عندهم مسابقات مفيدة with their classmates مع زملائهم at school. gain her similarly meaning to acquire يعني يكتسب. we طبعا لكن inquired معناه يستفسر. we are proud of our great four pairs احنا فخورون بأجدادنا. the word four pairs in this context is a synonym of طبعا هنا ancestors يعني أسلاف أو أجداد. he is too proud to say he is wrong يعني طبعا متواضع إن يقول إن هو أخطأ. in this sentence the word proud أو متكبر إن هو أخطأ. in this sentence the word proud is synonym مرادف ليها طبعا arrogant. arrogant يعني شخص مغرور أو conceited برضو معناه مغرور يبقى أوسي طبعا conceited مغرور أو arrogant. to space an idea is an antonyms with or to reject it طبعا عكس إن أنت ترفضها طبعا impress يعطنك فكرة العكس منها إن هو يرفضها. he is passionate about my suggestion هو متحمس لاقتراحي. in the sentence we can replace passionate with enthusiastic about يعني متحمس أو لديه شغف. loving money is the root of all evil حب المال هو أصل كل الشرور. the word root here can be replaced by origin يعني أصل أو source مصدر يبقى B و C.
بالنسبة عندنا lyric expressions a sense of humor روح الفكاهة a sense of identity a word of rank an early age cultural roots أصول ثقافية culture gap فجوة ثقافية go for a walk with يسعى في نزهة in English يعني بالإنجليزية keep hold of it's a thanks to يعني إنه بفضل make me laugh يجعلني أو يضحكني nation's pride فخر الأمة nation's pride national heritage التراث الثقافي open minded about متفتح passionate about شغوف similar to مشابه stay in touch with يبقى على اتصال the best spring the best thing about أفضل شيء the rest البقية عندنا connected with to أو to بتسوي in touch with يعني على اتصال in some cases معناها sometimes في بعض الأحيان I am fortunate to I am lucky to يعني المرادف أنا محظوظ I promise you I give you a word يعني إيه أعدك أو أعطيك كلمة عندنا بالنسبة لـ prepositions it chat بيجي معاه to live on يتغذى على لكن live in يعيش في مكان meet up يلتقي أو يتقابل move away from يعني يعزل أو ينتقل بعيدا move away from shape into يشكل share with يشارك sign up يسجل دخول speak to يتحدث مع شخص talk about يتحدث عن موضوع take to أو talk to يتحدث إلى شخص أو talk with it. I gave you my word and اديت لك كلمتي I will visit you next week I gave you your word means معناه أن أنا بوعدك I promise you My cousins and I space once a week in my grandparents' house. طبعا meet أو meet up الاثنين صح. Meet أو meet up يعني يلتقوا في منزل العائلة. يبقى meet أو meet up. It's a space. You support that I have these were difficult times. طبعا هنا it's your support. طبعا لي دعمك. It's thanks to your support. طبعا هنا بفضل دعمك it's thanks to your support your teacher has a space to me about your low marks طبعا your teacher has talked to me طبعا talk to يعني تحدث إلي talk to me about your words ممكن تبقى spoke to me يبقى عندنا بوسيلة ننصح to move away from a place ينتقل بعيدا عن مكان is to leave it my parents ideas have shaped me طبعا هنا the person who I am now طبعا هنا shape يعني يشكل shape me into when you are connected with others لما بتتصل بالآخرين you speak them طبعا you are in touch with them يعني على اتصال بهم you are in touch with them بالنسبة لear confusion abroad معناها بالخارج aboard يعني علامتنا بتساوي on board proud يعني فسيح أو عريض وعندنا board فقط يعني صبورة يبقى عندنا board يعني صبورة أما proud يعني فسيح أو واسع أو عريض ancestors لهم الأسلاف أو الأجداد descendants لهم الأحفاد root يعني منشأ أو جذر أو أصل لكن root يعني مسار أو طريق be proud of فخور به ممكن يجي وراها الفعل في ing أو اسم يعني something أو someone لكن be proud to بيجي مع مصدر الفعل نفسه take or have pride in يعني يفتخر كverb modern cities المدن الجديدة have space street طبعا هنا شوارع طبعا شوارع فسيحة أو عريضة proud عكس bored proud يعني فسيح أو واسع the flight attendant مضيفات الطيران made sure that all passengers على متن الطائرة طبعا on boarders أو on board معناها على متن أو aboard يعني على متن he travels abroad يعني سافر للخارج travels abroad abroad يعني الخارج يبقى abroad للخارج port proud فسيح aboard بتسوي on board يعني على متن trees absorb water الأشجار بتمتص الماء from the ground through their roots من خلال الجذور sailing ships يعني سفن الإبحار follow fixed routes يعني مسارات أو طرق
The pharaohs الفراعنة are our ancestors يعني هم أسلفنا أو أجدادنا. We are إحنا الأحفاد. We are the descendants of the pharaohs يعني أحفاد الفراعنة. ومن هنا وصلنا لنهاية lesson 3-4 وانتظرنا مع جزء الجرامر. والسلام عليكم ورحمة الله.